Nunatta inatsisiliortui Inatsisartut paragraf 37 atorlugu Naalakkersuisunut apeqquteqarnissartik tunuarsimaarfigineq ajorpaat. Apeqquteqartarneq tamat oqartussaaqataaneranut paasissutissanillu pissarsiniarnermut iluaqutagaluartoq inuiaqatigiinnut akisuvoq. Naallu apeqqutit ilaat nammineq misissuinikkut akineqarsinnaasaraluartut apeqquteqartoqartarpoq. Tassami soorunami tamakkununnga imaat immikkut teknikkikkut ilisimasaqaraanni tamakku periarfissat atorneqarsinnaasarput. Inuugujoq, allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli sammisaqarfigilluinnariartigu. Tassa Inatsisartunut ilaasortat Naalakkersuisunut apeqqutissaaleqinngillat, paragraf 37 atorlugu apeqquteqaatit ukiortaamiit ulloq manna tikillugu 117-inngorsimapput. Siorna ukioq tamaat nassiunneqartunit pingajorarterutaat sinnerlugit maanna nassiunneqarsimalereersutik. Apeqqutillu akinissaat akikinngillat. Ukioq manna ulloq manna tikillugu apeqquteqaatit 117-inngorsimapput. Siornaalli 2015-imi apeqquteqaatit 320-simapput. Siornalu 2016-imi apeqquteqaatit 283-iullutik. Apeqqummut ataatsimut akissuteqarniarnermi agguaqatigiissillugu akunnerit 12 affarlu, tassa 12,5 timit atorneqartarput. Taamaasilluni Namminersorlutik Oqartussani sulisut ukioq manna qaammatini marlunni kingullerni apeqquteqaatigineqarsimasunut akissuteqarniarnerminni ataatsimut ullut suliffiusut 176-inut naatsorsorneqarsinnaasut atoreersimalerpaat. Paragraf 37 atorlugu apeqquteqaatit akileraartartunut aningaasartuutaangaatsiartarput. Nutsernerinnarmummi 81.000 koruunit atorneqareersimalerput. Inatsisartunilu ilaasortap siorna apeqquteqarnerpaasimasup innuttaasut sullinneqassappata apeqquteqartarnissaq pisariaqarluinnarsoraa. Imaannginnami imaat uanga kisima paaserusutakka apeqqutigisarikka inuit innuttaasut sullitagut sinnerlugit amerlanerpaat paasissutissinniarlugit apeqqutit taakku atortarpakka. Tassa siullermik inuit innuttaasut kiffartuussagut paaserusuttaqartaramik soqutiginnillutik suliassanut assigiinngitsunut. Taavalu aappassaannik aamma Inatsisartuni siunnersuutissaqaraangatta siunnersuuteqarniartilluta siunnersuutinut ilusilersuinermi aningaasatigut kingunerisinnaasaat siunnersuut pillugit Naalakkersuisunut apeqquteqaqqaartarpunga amerlanertigut siunnersuutitta tunngavilersorneqarluarnissaa eqqarsaatigalugu. Inatsisartullu Naalakkersuisunut apeqquteqartarnerat tamat oqartussaaqataaneranut pingaaruteqarluinnartoq immikkut ilisimasalik nassuiaavoq. Det är en viktig del av den demokratiska debatten. Tamat oqartussaaqataaneranni oqaloqatigiinnerni pingaaruteqarpoq. Ilaasortat itinerusumik nassuiaateqarfigineqarnissaminnut sammisarlu pillugu paasissutissaqarniarnermut Inatsisartut sulineranni ileqqutoqaavoq. Danskit Inatsisartuni suleriaasiannersoq Kalaallit Nunaannullu nuunneqarnikoq. Tamat oqartussaaqataanerannut tunngaviuvoq nunani arlalinni Inatsisartuni atorneqartartoq. Allatut aamma taagorneqarsinnaavoq kisianni danskit kalaallillu aaqqissuussaaneranni paragrafimik apeqquteqarnermik taaneqartarpoq. Det kallas i det danska systemet. Soorunami paragraf 37 atorlugu apeqquteqaatit inuiaqatigiinni tamat oqartussaaqataaneranni pingaaruteqarput. Aammali apeqqutit Naalakkersuisunut apeqqutiginngikkaluarlugit akissutissarsiorfigineqarsinnaapput. Apeqqutissaqartilluni nittartagaq ujaasiffiusinnaasoq google.dk akissutissarsiornermi atorluarneqarsinnaavoq. Inatsisartoqarfimmili paragraf 37 atorlugu aperinissaq ajornannginnerusinnaasarpoq Googlep atornissaa nalugaanni. Tassami soorunami tamakkununnga imaat immikkut teknikkikkut ilisimasaqaraanni tamakku periarfissat atorneqarsinnaasarput. Kisianni aamma uani eqqarsaatigalugu taanna apeqquterpiaq pillugu Tunuminngaanniit saaffigineqarnera pissutigalugu apeqqutiginikuuara. Assersuutigisinnaavarput KNR pillugu paasissutissat nittartakkami nassaarineqarsinnaagaluartut ima apeqqutigineqarmata. KNR kiffartuussinissamut isumaqatigiissut sumi takuneqarsinnaava? Isertuussaava? Ujaraluarpara, sivisungaatsiartorujussuarmik ujaraluarpara aamma Inatsisartut allattoqarfianut apeqqutigisarlugu pigaluariarlugu taava iluatsinngeerama taamaasillunga apeqqutigivara. Apeqqut Naalakkersuisunit suli akineqanngitsoq aperisuusup paasissutissat nassaarereerlugit oqarpoq. Uaniuna ujaqattaaraluarakku. Apeqquteqaatinili suli tunuartinngilaa. Tassa taanna periarfissaasinnaavaa aamma soorunami, iluatsillugu, taamaasiortoqarsinnaanera qularinngilara. Aamma soorunami asuliinnaq naalakkersuisut piffissaajarneqartussaannginnami. Apeqqutillu akiniarnerat akisugaluarpalluunniit akissutisinissaq pisariaqarsorineqarpoq. Soorunami demokratiimik ingerlatsineq akisuuvoq, aamma taanna inuiaqatigiinni akissaqartinneqartariaqarpoq. Tamatta kikkulluunniit inuit ammasumik sullikkusullugit neriorsuinikuuvugut, taamaammat taassuma akissaqartinnissaa aamma pisariaqarpoq. Inatsisartunilu sulinermi inatsisinillu siunnersuuteqalinnginnermi apeqquteqaqqaarnissaq pisariaqarpoq. Apeqqutillu akissutaat naammaginanngitsumik akineqarpata apereqqittoqartariaqarluni. Naalakkersuisut apereqqittariaqartarpoq imaluunniit Inatsisartunut qaqitsinissaq aamma pisariaqalersitsisarlugu. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, Siumut, taamatullu Demokraatit siulittaasuat Randi Vestergaard Evaldsen tamassa. Qujanaq. Siullermik Kim Kielsen, qanoq ajornartorsiutaatigiva imaluunniit qanoq suliakkersuutaatigiva Inatsisartut paasissutissanik ujartueqqaarpiaratik paragraf 37 atorlugu apeqquteqartarnerat? Tassa massakkut Inatsisartut suleriaasiat qiviaraanni tassani ersarissamik allannikuuvoq apeqqut qassersiutaanngitsumik apeqqut taava pisortat suliffeqarfiit taanna pisortanut tunngassuteqartunik apeqquteqarusukkunik tassani qulaajarneqarsinnaapput. Taamaammat uani ajornartorsiutit isigineqarsinnaavoq suliffeqarfitsinnut tunngatillugu assigiinngitsut apeqquterpassuit ilaanni apuussortarpaat uffali ASI, taavalu kisianni pisortanut tunngassuteqarpata soorlu aalisakkeerinermut tunngasut allatigullu Royal Greenland toqqaannarlugu aperippata taava oqartariaqarpugut Royal Greenland aperiniarsiuk imaluunniit Telia Greenland aperiniarsiuk, Air Greenland aperiniarsiuk. Tassa ajornartorsiutit oqaatigineqartariaqarput. Ja, atorfilittat oqarsinnaavagut ilai allat oqarsimapput allaat Inatsisartut ilai oqaatigisimavagut atorfilittat allanik suliassaqanngillat taamaallaat paragraf 37 tunngatillugu. Ilaana ullumikkut massakkut taamaappoq apeqqut amerlangaarmata soorlu massakkut 300-upput, 300-upput qaammammut agguaqatigiillu apeqqutit. Tassa 117-igaluarlutik kisianni taassuma apeqqutit ataasiakkaat iluanni apeqquterpassuupput ullut tamaasa qulit agguaqatigiissukkutsigit sapaat ilanngullugu, arfininngorneq sapaat ilanngullugu, taanna tulluarsorinngilara. Ja, una assersuutigeriartigu, partiiqatinninngaanniit apeqqutigineqarsimasoq januaarip qulingani ukiup aallartilaarnerani tassa kalaallit qimmii qimuttut nunanut allanut anninneqarsinnaappat piaraatillugit imaluunniit inersimasunngoreersut. Tamanna inatsisitigut qanoq maleruagassaqartinneqarpa? Soorlu taanna apeqqut, tamakkuninnga aperinissaq. Tulluanngilaq, nammineerluni ataasiakkaarluta tassani qaqilerneqarsinnaavoq, kisianni partiiqatitsinninngaanniit illagutungiliuttunik partiit tamaginni apeqqut taamaat assigiinngitsut apuussorneqartarput. Taavalu aamma oqaqqissuunga Inatsisartut suleriaasiat paragraf 37 qimerluussagaanni tassa pisortat suliassaataat pillugu apeqqutitut ila ataaseq apeqqut naatsumik erseqqissumillu ilisilersorneqassaaq aammalu tunngavilersorneqarlunilu. Naatsumik ila. Tamakku assigiinngitsut tunngavilersuutit ima taama ersaritsigisut. Taava ilaatigut allaat 26 apeqqummi ataatsimmi takkutteqartarput 25, 26, 15, 16, ABC-nngorlugu tassa apeqqut ataaseq iluani. Imaapput taava apeqquteqarnissamut maleruagassaq Inatsisartuni ilaasortat ilisimavallaanngilaat. Uani isumaga naapertorlugu suleriaaseq qimerloortariaqarpaat annerusumik taavalu aamma tassani akuersisartut Naalakkersuisuni apuunnissaannut tunngatillugu taakkua aamma qimerluuqulaartariaqarpaat suunukua malittarisat atuuttut. Inatsisartut suleriaasiat tassa tamatta taanna isumaqatigiissutiginikuuarput malissallugu. Massakkut Naalakkersuisut tamanna malippaat kisianni oqarsinnaavunga piffissaq massakkut kingulleq qiviassagutsigit apeqqut taama amerlatigitillit oqartariaqalerpugut tassa suleriaaseq ilissi aamma malittariaqalerparsi. Randi Vestergaard Evaldsen, illit Qaaterpassuaqarputit taama, soorlu akinissaat piffissartornartillugulu, piffissartornangaatsiartoq nalunngilarput. Sooruna pisariaqarsimasoq apeqquteqassallutit illit? Tassa uku paragraf 37 pinngortinneqarnikuupput aamma uani oqariartuutigineqartutut illuatungiliuttunut naatsorsuussaallutik. Uagut illuatungiliuttuugatta massakkut apeqquteqaatit naalakkersuisoqataasut periaannaagaat pisinnaannginnatsigit uku atortarpagut apeqquteqaatit aqqutigalugit. Taamaammat pisariaqartorujussuuvoq uagut sulinissinnut aamma assersuutigalugu siunnersuusiassatsinnut atortaratsigit. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq, kisianni Demokraatininngaanniit aamma suleriaaserivarput misissorluaqqinnaaqqaarlugu nammineq apeqquteqaatissarput ilumut akissutissaqannginnersoq, akissutissaqanngikkuppalu ingerlateqqinneqartarluni. Naggataata tungaatigut Kim Kielsen, suliasi pillugit ammanerusumik ingerlatsigussi apeqquteqaatit pinngitsoortinneqarsinnaagaluannginnerlutik? Uanga illuatungaanut oqarusuppunga, sunaana uagut isertikkipput. Ammasumik ingerlatsivugut, aamma innuttaasunik ataatsimiititseqattaartarpugut, eqqartuisoqattaartarpugut. Uani assigiinngitsut apeqqutit ilaatigut sammineqartarsinnaapput. Nassuiaaseeqqullugit Naalakkersuisut suliniutinnut tunngatillugu aaqqissuusseqqinnerit annertuunut tunngatillugu. Aatsaat Naalakkersuisut iluani ilusissaa nassaarigitsigit taanna avammut saqqummiutissavarput. Taassuma sioqqullugu Naalakkersuisut pigisassaavaat. Taamaammat Inatsisartut aamma Demokraatineersoq tassani apeqquteqarnikuuvoq. Taakkua nassuiaatigeqqullugu. Nassuiaatigisinnaanngilarput. Naalakkersuisut ilusissaat aatsaat nassaareqqaariarlugu Inatsisartut ingerlareernerani taanna saqqummiutissaassavaat. Tassa suleriaasissarput taanna. Aamma ammasumik ingerlatsineq Naalakkersuisut tamarmik sinerissami angalaarput, innuttaasunik ataatsimiititseqattaarput, ammasumik ingerlatsivugut, Inatsisartut aamma taava ammasumik ingerlatsinissaannut tunngatillugu periarfissaavoq tassani. Siulittaasoqarfik kisiartaalluni ammasumik immaqa ingerlatsinissamut tunngatillugu amigaatigivarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, Siumut, kiisalu Demokraatit siulittaasuat Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Nuummi qapiarfiusaap ilaani angut arnanik persuttaasimasoq politiinillu ippassarli ujaarineqartoq politiit tigusarisimagaat politiini piareersimasut pisortaat Lina Davidsen KNR-imut ilisimatitsivoq. Nunatsinni aqqusiniinnarmi taama saassussisoqartarnera nalinginnaanngitsorujussuuvoq. Taamaattumillu pisoq politiit ulapputigaat. Piareersimasut ittuat Mads Lynge Christensen KNR-imut paasissutissiivoq. Angullu persuttaasimasutut ujaarineqartoq maanna tigusarineqalereersimalluni. Suliallu misissornerani ulluni 28-ni tigumigallagaanissaa siunertaralugu eqqartuussisumut ullumi sassartinneqarpoq. Islandimi arnamut 20-nik ukiulimmut Birna Brjánsdóttirimut toqutsisimasutut pasisaq suli sapaatip akunnerini sisamani parnaarussimaneqarallassaaq. Angut toqutsisimasutut pasisaq januaarip 18-ianili Islandimi politiini tigusarineqarami matoqqasumi marlunngorneq februaarip 28 tikillugu parnaarussimaneqarpoq. Maannakkulli parnaarussivimmi ammasumut nuutsinneqarsimalersimalluni. Angutilli pineqartup kissaatigisimavaa parnaarussivimmi ammasumi immikkoortinneqarnissi. Kissaataalu inuttaata isumannaatsumik parnaarussivimmiinnissaa pillugu akuerineqarluni. Taavalu soraarnerussutisialinnut nutaarsiassamut saassaagut. Soraarnerussutisiallit, siusinaarlutillu soraarnerussutisiallit illumik nutarternissaannut periarfissagissaarnerulerput. Nutarterinissamut taarsiassarsinnaanermut qinnuteqarfissat nutaat saqqummeqqammerpoq. Allakkanut nakkartitsivik ammaraanni una quppersagannguaq arajutsisassaanngilaq. Qupperaraannilu paasissutissanik nammineerluni initaarnissamut tunngasunik ulikkaarpoq. Nutaartaali qupperneq 15-imiittoq tassaavoq soraarnerussutisiallit, siusinaartumillu soraarnerussutisiallit taarsigassarsisinnaalersimammata. Tassungali tunngasumik paasiniaavugut. Det er til at imødekomme. Taakkua pisariaqartitaasa naammasseriarnissaannut siunertaavoq. Illummi nutarterneqarnissaanut bankimiit realkreditsimiilluunniit aningaasanik atornissamut periarfissaqannginnamik una periarfissarivaat. Saniatigut angerlarsimaffinni inuunermi atukkanut pitsanngorsaataassaaq. Angerlarsimaffimmillu sivisunerusumik najornissaanut periarfissiilluni. Soraarnerussutisiaqartuulluni ileqqaagaqaranilu illup nammineq pigisap iluarsaannissaanut nutarternissaanullu akissaqarnissaq ajornakusoorsinnaasartoq soraarnerussutisiallit arlallit misigisimaassagunarsivaat. Soraarnerussutisiallillu periarfissaqarnissartik kissaatigisarsimavaat. Det har det da været. Kissaatigineqartarpoq. Taamaattumik periarfissamik pisariaqartitsisuunerupput. Oqareernertuut aningaaserivinniit realkreditsimiilluunniit aningaasanik taarsigassarsisinnaanngitsut. Eller realkreditlån. Maannakkulli periarfissaqalerput. Illu nutarsagassaapput, iluarsagassaapput, aserfallatsaaliugashaappalluunniit annerpaamik 150.000 koruuninik taarsigassarsisoqarsinnaavoq piumasaqaatit naammassineqarpata. Så vi håber jo, at der Neriuutigaarput illumiinnik nutartererusuttut qinnuteqarumaartut angerlarsimaffitsik sivisunerusumik atasinnaaqqullugu atukkatigullu pitsaaneruleqqullugit. Peqqarniissaarniat Islamisk Statikkut Syriami sakkutuunit sorsunneqartuarsinnarput. Tamatumuuna illoqarfimmut Palmyramut peqqarniissaarniat maajimi 2015-imiilli tiguarsimasaannut sakkutuut qanillattorput. Islamisk Statikkut illoqarfimmut qaartartunik nunammut matoorussiortorsimapput. Tamannalu peqqutigalugu sakkutuut suli qanillivallaarsinnaanngillat. Taamaattoq illoqarfiup peqqarniissaarnianit iperagaatinnissaa qanittukkut pisinnaassasoq ilimagineqarpoq. Kaavittuliortorsuaq USA-p ilaani Illinoisimi illorpassuarnik sorpassuarnillu takusinnaasatsitut aseruatiserinngaatsiarpoq. Kaavittuliortoq inuit pingasut ajunaarnerannik aamma kinguneqarpoq. Angerlarsimaffiillu hunnorujulippassuit aseruatitersimanngikkunik atorsinnaajunnaavissimapput. Okay, thanks. We gotta find a place to move. Allamut nuulluta nutaamik aallartittariaqassaagut. Anorersuaq kaavittuliortortalik marlunngormat aallartippoq, kangimullu maanna ingerlaarluni. Anorersuarfiusullu nalaaniittut isersimaannarnissaat oqartussat innersuussutigaat. Spaniap avannaani illoqarfimmi Alsasuami ileqquusoq malillugu anniarsiorfiit sapaatip akunnerisa siulliani pingasunngorneq nalliussiniarlugu marlunngormat unnukkut ingerlaaqatigiittoqarpoq. Inuit uumasorujussuartut atikkersorsimallutik ingerlaaqatigiipput. Spaniami kristumiut ileqqutoqaat kisermaassilluni naalakkersuisup Francop 1930-kkunni unitsissimagaluarpaa. 1980-ikkunnili ileqquusoq qangatut aaqqissuunneqartalersimalluni. Inngerneq tivanerlu kulturitsinnut ilaalluinnarput. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani aana takuitsi inngernermik tivanermillu ulluni makkunani ilinniartitsivoq. Sungiusimannilluinnarluni ilinniartut inngernermik ilinniartippai. Namminerli meeraalluni inngernermik ilinniarniartarsimanera iluatsippallaarsimanngilaq. Inngertarpiarpara isumaqartarpunga tamatta tusarnaassalioriliami. Anaanama saavanut kinngumut sungiusarlugu. Ilikkanngitsoorpunga inngerutit. Anda Kuitsi Kulusuminngaanneersoq 66-inik ukioqarpoq. Aana, anaanara, alaqarpoq Miilikka. Angajoqqaavi Vilhelm aamma Miilikka Kuitsi inngillaqqissorsuusimapput. Erinarsorneq Andap inuusuttuullunili soqutigisarisimavaa. Kingornalu inngernermik tivanermillu soqutiginninnera alliartuinnavissimalluni. Ullut ilaanni ineeqqami inngernermik ilinnialeruttortoq angajua isersimavoq. Papperiarlugu pilerpaanga. Anda. Immaqa nipangiinnaruit illit erinarsuunnalerputit. Taama pigaminga. Paassivara erinarsornerlu inngerutittut timaai. Ilaa timaai talerpaa erinaa. Qanoq immikkoortigisut aatsaat paasilerpakka. Maannali inngertartut pikkorissorsuit akornanniilersimavoq. Ullunilu makkunani Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut tallimat avataaniillu peqataasut pingasut Antap inngernerup silarsuaani ilisimasarpassui ilinniarfigaat. Nuannisartoqarporlu. Unamminartortaa qanoq paallugit nuannernerusarami soorlu anguniagaqaannaavilluni. Kalaallisut oqaluttuarisaanermi ilaarujussuarami una annertoorujussuarmik. Taava iluaraara soorlu nalunngilaarnerulaarlugu oqarsinnaagaanni. Taava iluaraara taamatut ilinniartugut. Uanga ikertuugai kaalatsuu takkaajoruutsua. Qasuerseqqaarnera. Ilinniartullumi ilikkagaqartupallassimapput. Tippartuliartut. Qattagaattanagittormala. Ippassaq isigama itinertaa ippassaq qagunakkut. Aai, qaali kuujuppunga nuannaalertunga ilinniartakkat taava nipigitsigitti appisimaarpalittut. Inngerti. Kajuminnaqaaq. Qaarlugaitaavinnakivilar. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut Anda Guuti peqatigalugu marsip qulingani Nunatta Isiginnaartitsisarfiani nalunaaqutaq arfineq-marlunut ilikkarsimasaminnik takutitsissapput. Ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasugut taakkuupput, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluassamaarniarisi.